Kalau indak tatiru di kito Nabi, iya kan? Di Minang ko kan banyak guru. Panukiak pisau sirawik, ambiak ka batang lintabuang, salodang jadikan iru. Nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Baguru se awak masalah saba ko ka karambia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. وهدانا إلى صراط مستقيم. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan kita manusia sebaik-baik kejadian, dilengkapi dengan akal dan nafsu, diutus Nabi membawa kitab, agar kita keluar dari yang gelap kepada yang terang, agar kita berhenti berputus asa, agar tetap kita itu tabah dan sabar menerima ketentuan Allah. Itulah nilai kita sebagai manusia yang takwim. Beda dengan makhluk lain. Kemudian Allah menerangkan kepada kita, takwim itu bisa jatuh. ثم رددناه أسفل سافلين. Manusia yang takwim itu, kalau tidak memenuhi aturan Allah, akan jatuh kepada derajat asfala safilin. Apa itu aspal? Itu nan di jalan di ateh tu. Kalau di Pasa Koto Baru, parah bana kini. Tambah jo macet dari Senayan. Ya kan? Di ma latak aspal? Di bawah roda oto, di bawah roda onda, di bawah sipatu awak. Manusia yang takwim, kalau ndak mengatur diri dengan aturan Allah, akan jatuh kepada derajat asfala safilin. Untuk itulah sakali-sakali kito bakumpua-kumpua mode iko, nan lupo dikanakan, nan takalok dijagoan. Ibu-ibu, ambo kabatulan di Padang, kemudian di Malaysia, kutiko gunuang ko mangaluakan, namonyo, abu yang angek, Bu. Nama nan kanai tu angek, nama nan indak, indak. Ya kan? Nah. Jadi, kutiko kalua ambo di Malaysia, ruponyo angin ka Pariaman. Mako bandara ditutup. Babaliak ka Malaysia baliak. Bisuaknyo baru pulang. Jadi, Allah mendatangkan musibah itu sakali-sakali, ibu-ibu dan bapak-bapak, semuanya manusia itu bisa kena, walaupun dia ndak tinggal dakek gunuang. Kalau pitih labiah dalam dompet, pai lo ka Malaysia tu baliak. Ya kan? Ayo balanjo lai. Jadi, musibah Allah itu bukan urang nan dakek se kanai. Nan jauah juo kanai. Cubo bayangan ibu-ibu, bara karugian maskapai. Ndak bisa pesawat naiak, ndak bisa pesawat turun. Di kampuang tanaman awak rusak. Ado pantunnyo di kampuang Pak Sadiak tu. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai lah ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ka dipangan lai. Jadi, menghadapi ini, yang penting jangan lupa istighfar, Jangan lupa minta ampun, jangan lupa bersyukur. Bahwa kita manusia tidak berdaya. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya kan? Kini ambo hormati apak-apak jo ibu-ibu lo yo. Tu pembukaan saketek. Nan kito hormati Bapak Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Darussalam Koto Baru. Yang kito hormati Bapak Insinyur Haji Sadiq Pasadigo, yang beliau adalah dengan saya, ya kan, pertama sekali calon istri beliau dulu karyawan PT Semen Padang. Maka karyawan-karyawati Semen Padang itu, kalau mau menikah, itu harus dibawa ka kantua ambo dulu, sabab karajo ambo maagiah nasihat. Nah, jadi sudah lama sekali saya bergaul dengan beliau. Nah, jadi istri beliau yang pernah pulo jadi anggota DPR seperiode, itu karyawan Semen Padang dulu. Sudah berpangkat eselon 1. Tapi karano suami tapiliah jadi bupati, ya kan? Makonyo beliau minta pensiun mudo. Baa lo bupati ndak ado bini dakek inyo. Jadi, karena istri itu mengikut suami, beliau berhenti dengan hormat pensiun muda dari PT Semen Padang, dan kemudian beliau mendampingi suami jadi bupati. Ya. Nan duo kali periode beliau jadi bupati tu, antah bara kali ambo mangaji ka Kabupaten Tanah Data. Baik melalui BKMT, baik melalui rumah makan sederhana, dan beliau sebagai bupati ketika itu tetap hadir di segala acara tu. Kalau indak lupo ibu-ibu jo Pak Sadiq kadang? Indak, ya. Ha, duo kali periode jadi bupati, lupo awak. Ha, itulah pikun mah. Ya kan? Ha. Kalau kini ko kiro-kiro ibu-ibu, walaupun awak wirid basamo-samo, ha. Ya kan? Dihadiri oleh Bapak Bupati awak. Gadang ndak ati? Gadang ati, gadang ati ndak tabado. Nan bak manetek aka lundang, nan bak maminum aia bungo, sanang anggoto katujuahnyo. Ambo nan bacaramah, nan maariak-ariak, gua gadangnyo ati ambo. Bab itu, kama ambo wirid kini, urang ko rami. Dulu wirid lo ambo kamari ndak sarami ko doh. Apo mangko sampai rami kini, ya kan? Ustad ko kajinyo nyo rakam di urang. Kemudian kalua di YouTube. Rato-rato urang ko lah manonton di YouTube. Ah, tu mupakaik-mupakaiknyo, ustad tu datang kini ka Koto Baru, nan di YouTube tu, ah, datanglah awak samo-samo, kito caliak jo Ustad Kalera tu, cek. Ini bapak-bapak ini. Itu contohnyo, saya. Ya kan? Sakurang-kurangnyo manonton ustad tu, saya, kok ndak ka didangaan kajinyo, kan? Ha, bantuak sia na ustad tu dari dakek. Ah, buliah ndak ambo batanyo ka ibu-ibu, ka apak-apak, cek? Ma nan gagah ustad dalam YouTube ko jo nan asli ko? Onde raso tangkek arago diri ambo. Ibu-ibu bapahalo tu. Walaupun ambo sabananyo ndak picayo. Baa mangko baitu? Urang nan datang kini ko, kini umuanyo lah 71 satangah. Kalau dibaliakan, 17 satangah. 71 satangah. Ya kan? Ndak mungkin nyo mudo dari fotonyo tu doh. Nah, tapi ibu-ibu mangecek tu bapahalo, manggadangan ati urang. Ya kan? Jadi dalam hidup ini, banyaklah kita berbuat baik kepada orang, apakah memujinya, apakah mengangkat nama baiknya, atau menolong dia. Karena suatu saat orang yang ditolong ka manolong awak lo. Nan ka maatur sarupo itu tu sia? Allah. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Wa in asa'tum falaha." Jika engkau melakukan perbuatan yang baik-baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha." Nan buruak babaliak jo ka awak. Jadi, jauahkanlah diri kito babuek nan buruak. Bu, oh, Bu, nan tanaman ibu sandiri nan datang kini ko, ado ndak nan kanai abu tu? Saba sajo, Bu. Baco surek Al-Baqarah. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Ujuangnyo, wa basyiris, kamu akan diuji dengan bermacam-macam musibah. Apa ujiannya? Pertama, khauf. Ya kan? Dengan keluarnya abu panas, tibo di atok rumah awak, kan tabik raso cameh, takuik. Atau khauf namonyo. Tapi satau ambo, ibu-ibu, ya kan, kampuang ambo kan di Basonyo. Ka sinan banyak jo abu sampai tu mah. Iya kan? Para jamaah yang terhormat, sakali kini ko baru nan agak lamo erupsi-erupsi ko. Dulu ndak ado lah. Nan ado dulu galodo. Tahun 79. Itu nan tahu awak, itu banyak nan kanai dinyo Tanah Data. Tapeknyo Kecamatan Sungai Tarab, Nagari Pasia Laweh. Nah, ambo ingin mancuritoan iko. Tahun bara lai galodo tu? 1979, Pak. Nan kato Allah, musibah bisa jadi nikmat. Cobaan bisa jadi labo. Ambo dibawo ka sinan mangaji baliak, Pak. Bara masin pamacah batu ko tagak sinan. Ya kan? Antah pabilo batu nan dianyuik galodo tu ka abih. Jadi sumber ekonomi. Jadi batu gadang-gadang nan manimbun pasa dulu, kini jadi nikmat. Dipacah batu itu jo masin, dijua. Dapek ndak pitih? Nah. Jadi ketika kita dapat musibah, awak jan maupek ka Allah. Di baliak sudah awak mandaki, kan sasak angok. Sudah mandaki, pasti manurun. Ah, begitulah hidup kita ini. Iya kan? Apabilo ka abihnyo batu pacah di Pasia Laweh tu, ndak tahu awak tu, masih banyak batu lai. Ah, kalau ndak ado galodo sari lai ado batu tu? Ndak. Jadi, tanah-tanah yang tertimbun oleh abu vulkanik Gunung Merapi ini, itu akan subur nanti. Kok indak basuo na dek awak nan gaek ko, awak dek lah ampia mati, dek anak cucu awak. Ado ndak ibu-ibu nan lah gaek ko ingin iduik sampai hari kiamat? Dek acok na mintak umua panjang, eh. Ado ndak nan ingin batamu jo hari kiamat? Ambo indak doh, bialah mati kini ko. Sebab apa? Hari kiamat itu gunuang malatuihnyo ndak erupsi ko doh. Maledak ka sajadi-jadinyo. Izas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tasarat, wa idzal biharu fujirat, wa idzal quburu bu'sirat. Nan lain, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Yang lain, al-qari'ah, mal qari'ah, wa ma adraka mal qari'ah. Tu curito Gunuang Malatuih sajo tu. Ibu pabilo tahu jo apak tsunami di Indonesia ko? Kutiko Aceh kan? Itu awak tahu baru. Dulu ndak tantu doh. Ah, kalau urang Japang lah lamo tu, inyo tiok ari se tsunami tu, ketek gadang tu. Itu ciptaan Allah di nagari Japang tu. Tapi a nan diagiah Allah ka inyo, inyo maju. Walaupun kanai musibah taruih, Allah mambujuaknyo, a sajo oto nan dibuek Japang tu, a dibali dek urang awak ko. Iyo apo ndak? Ha. Kaum muslimin para jamaah. Ha, itu dia. Jadi, kadang-kadang kito kaum muslimin lah tapangaruah sajo. Ndeh, ya Allah, apa kesalahan kami? Kenapa Engkau menimpakan ini kepada kami, ya Allah? Iya kan? Ha, jadi ibu-ibu menghadapi itu, apak-apak nan petani, sabar. Ambo dapek musibahnyo, ah tu, babaliak ka Malaysia baliak. Aturan tibo di Limau Manih baliak kan, ah, bisuak lo pulang lai. Ha. Kalau awak datang di lua nagari ko, Bu, lamo lo sudah turun tu. Malapor lo ka imigrasi baliak. Kan? Ha, cak itu. Jadi musibah itu bukan orang yang dekat saja kena. Semuanya akan kena dengan takdir Allah. Jadi apa yang kita perbanyak? Pertama, istighfar. Sadang kami mandanga kaji Pak Ustaz ko bisa jo baistighfar? Bisa. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Dalam hati sajo. Pado lalok. Rancak itu lai. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Iya kan? Ha, jadi mandanga kaji ko jan lah lalok. Tagakan kapalo agak sabanta. Iya kan? Kami lai saba, Ustaz, tapi bisikan di dalam ko. Memang untuak saba tu barek. Nan paliang lulus masalah saba ko Nabi. Sia nan paliang lamak curito saba ko Nabi? Nabi Ayub. Nabi Ayub tu kayo, bapak-bapak, ibu-ibu. Batino pitih tibo dinyo, kato urang awak. A karajo nan nyo kakok, gadang salabonyo. Ya kan? Dia nabi, taat. Apa kata iblis kepada Allah? "Ayub ko mangko taat ka Engkau, ya Allah, nyo ndak bakakurangan. Sadang di tangah tulang pungguang, sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari. Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Ayub ko kayo, ya Allah. Kalau bansaiknyo, pasti barubah imannyo." Nan kecek Allah, indak, inyo tu nabi. Ambo takdirkan inyo tu ndak ka barubah iman. Ndak sama dengan yang lain. Buliah ambo diizinkan marusak aratonyo, ya Allah? Buliah. Dirusaklah tanam-tanaman Nabi Ayub. Sudah tu dibaka gudang hartanya. Habis, jatuahlah inyo jadi urang nan paliang miskin. Iya kan? Tapi nyo mode itu juo, ndak barubah imannyo. Datang iblis, "Ayub, Allah lah banci ka engkau. Dari kayo lah miskin. Dahulu engkau urang nan paliang kayo, kini urang paliang miskin. Untuak a jo manyambah Allah lai?" Apo kato Nabi Ayub? "Kutiko arato ambo banyak, agak kurang ari ambo baibadat. Kini arato ko lah diambiak dek Allah baliak, tambah lapang wakatu untuak baibadat. Arato ko hanyo titipan, bukan tujuan. Dan harta itu adalah sarana untuk mencapai tujuan." Sarana untuk mencapai tujuan apa? Tujuan untuk taat kepada Allah. Kalau harta menjadi tujuan, awak nyo pabudak di arato tu. Iyo apo ndak? Jadi kini ambo tambah banyak wakatu ambo ka musajik, karano arato ambo ndak ado lai. Kecek Nabi Ayub, baliak kanan se iblis. Baa kecek Allah? Yo gagal ambo, ya Allah. Tapi ado jo caro ciek lai. Ah tu, anaknyo rancak-rancak padusi anam urang. Mohon ambo ka Engkau, matian anaknyo tu sado, ya Allah. Allah tahu, ya kan, supayo sabananyo di Allah pauji iblis ko. Kalau Nabi Ayub ndak ka goyang. Andaknyo kan iblis tu tobat lai. Ya kan? Nah. Tapi ndak sadar. Ah, bi maningga anak Nabi Ayub tu gadih-gadih rancak anam urang. Indak ciek karambia nan jatuah doh, Pak, tapi satandan. Ya kan? Apa kata Nabi Ayub? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sudah tu nyo baco alhamdulillah. Inna lillahi itu kanai musibah. Alhamdulillah, bia kanai musibah na awak, nan Allah tatap dipuji. Rusak na tanaman ibu, Allah ndak buliah diupek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tu lai tanaman nan rusak, ambo lai ndak baa. Jadi semuanya itu kita bawakan mana yang paling ringan, mana yang paling enteng. Sehingga kita ndak maupek ka Allah, maupek bana awak, ndak akan bisa merubah sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah. Ayub, anak engkau maningga anam urang. Lah berang nan Allah ka engkau. Nan kato Nabi Ayub, anak tu titipan. Kalaulah anak tu ambo anggap anak ambo, tu eleh ambo dinyo, kalau salamo-lamonyo. Jadi Allah manitipkan sakitu ka ambonyo. Kok matinyo tu kahandak Allah. Iya kan? Ah, jadi ndak jadi ambo mancari minantu lai je. Karano anak ko lah maningga, bukan ambo mujua indak, itu ketetapan Allah. Ah, ilang aka iblis pai lo nyo. Batanyo ka Allah baliak. Baa, gagal jo ambo, ya Allah. Tapi ado caro ciek lai. Ayub ko kan sehat. Tolong sakikan nyo, ya Allah. Jadi, nan mamintaan Nabi Ayub sakik sia? Iblis ka Allah. Allah tahu baso iko nabi. Ah, disakikan lah. Mulai gata-gata sajo saketek. Sampai baraia sarupo katah kundua. Sudah tu inggok langau. Langau ko batalua, baulek. Sampai seluruh badan ko baulek. Ah, kato Nabi Ayub, "Ambo mohon ndak sehat doh, ya Allah. Tapi duo se jan dimakan ulek." Ah, tu kecek Allah. Lidah ambo ciek, ati ambo ciek. Kalau lidah jo ati ambo dimakan ulek, baa kecek ambo bazikir lah, ya Allah. Baa kecek ambo manyabuik namo Engkau. Jadi, abihlah badan ambo ko diulek, tapi lidah jo ati ambo jan. Nah, akhirnyo ibu-ibu dan bapak-bapak diusulkan karajo supayo panyakiknyo ndak manular, diusia ka dalam rimbo. Ndak buliah tingga di kampuang, urang takuik panyakik manular. Bininyo barampek, Bu. Batigo mintak carai. Dah, udahlah sakik-sakik, ko ibaraik ayam ndak ado talua nan ka kami arok ko doh lai. Ya kan? Ah, carailah kami. Ah, jawab Nabi Ayub, "Alhamdulillah, mujua kalian mintak carai. Sabananyo takana di ambo carai ko, tapi ndak ado alasan nan tapek." Ya kan? Sekarang karena engkau yang minta, saya jatuhkan carai. Tapi ambo bapitaruah lo, dek kalian mudo baru, lah sampai idah nanti, basuami yo. Rancak jo kacang bajunjuang pado ndak. Nah, lah jatuahan carai. Ya kan? Ah, tingga ciek se bini nan setia lai. Sia namonyo, Pak? Rahmah. Apak ado ndak kutiko sakik bini mintak carai? Kalau ado, saba sajolah sarupo Nabi Ayub. Bialah. Dek nak mancari lai, bialah. Ah, Rahmah ko lah nan marawat. Ya kan? Karena sabarnya Nabi Ayub ini, datang iblis baliak ka sinan. "Ayub, lah sakik barek engkau co iko manyambah Allah jo lai." Nyo sabuikan dek Nabi Ayub lai. Sajak marusak tanaman ambo, sajak mambaka gudang arato ambo, sajak mamintak anak ambo dimatian, sampai ambo sakik sarupo iko, engkau nan mamintakan ka Allah, iyo kan? Iyo kan? Ambo tahu sajak dulu. Tapi engkau ndak sadar ambo ko nabi. Nabi tu ndak pernah putuih aso. Nah, karano awak diagiah wahyu dek Allah melalui nabi, kito tiru lo itu. Jan putuih aso awak jo Gunuang Malatui ko. Terus minta kepada Allah. Allah pasti mengganti kesabaran kita dengan nikmat. Ya kan? Ah, kato Allah, "Ayub, lah cukuik mah. Ambo tahu engkau ndak ka goyang dek iblis tu. Kini lah talok maangkek kaki je." Lai kecek Nabi Ayub. Ah, nyo angkek kakinyo ka ateh tu. Lai talok manurunan ka bawah. Lai. Abih tu tacacah kaki tu ka bawah, kalua mato aia yang sangat sejuk. Dibaca bismillah, minumlah Nabi Ayub ko. Sudahnyo minum, pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Rareh-rareh se ulek di badan tu. Mati ulek tu di bawah. Sapakan sudah tu, lah mulus kulek Nabi Ayub ko, sarupo diagiah hand body. Barasiah. Ya, urang ndak pernah badoso namonyo kan. Alah sehat badannyo, mulai lo nyo bakabun baliak, mulai lo nyo manggaleh baliak. Ndak lamo doh lah kayo lo nyo baliak. Ah, bininyo nan mintak carai batigo tadi ndak dapek laki doh. Adangan di ibu iko yo, dek kasabanyo Nabi Ayub ko. Da, maafkan kami yo, Da. Salamo carai jo Uda, ndak dapek di kami suami. Kami salah gadang ndak muah marawat Uda. Kini Uda lah sehat. Tarimolah kami baliak, nan kecek bininyo nan batigo tadi. Alhamdulillah. Pado mancari nan lain, raso nan baru lo ambo rancak kalian se kami tarimo. Apalah ka saba urang tu. Kalau ambo tu, ambo bayia carai sarumpun batuang. Kutiko sehat bapitih se awak paralu dinyo. Lah sakik awaknyo, mintak carai. Apalah sabanyo tu. Ustaz, itu Nabi ndak tatiru di kami tu doh, Ustaz. Iman kami ndak sarupo Nabi. Kalau indak tatiru di kito Nabi, iya kan? Di Minang ko kan banyak guru. Panukiak pisau sirawik, ambiak ka batang lintabuang, salodang jadikan iru. Nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Baguru se awak masalah saba ko ka karambia. Lai tahu ibu karambia jo apak? Karambia tu ndak karambia dulunyo doh. Arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko lah nan jadi mumbang. Mumbang ko lai sadonyo jadi karambia? Indak, kalau tibo tupai jatuah ketek badan. Ndak bisa jadi karambia tu doh. Karambia, apabilo lah jadi karambia, bia mudo, bia masak, nasibnyo malang. Tatap diambiak urang karambia mudo, karambia masak. Urang nan maambiak, ndak ado nan bataratik. Bia di Tanah Data, bia di Agam, bia di 50 kota. Batangnyo panjek, palapahnyo ka kuduak-i, nyo biuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Ado ndak urang manurunan karambia jo tali? Mujua se nyo lai pakai sabuik. Iya kan? Jadi nyo ndak pernah maaduah, ndak pernah maupek. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai dikaluaan urang? Lai, tapi tibo di lua, nyo sulo jo basi runciang. Nyo kubak sabuik tu sabalik, Lah tingga tampuruang sajo lai. Lai ado karambia tu maaduah-aduah? Ndak, nyo aniang sajo, sabar. Lah diangkek urang ka ateh rumah. Indak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, indak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Kecek awak kok lai ka disimpan dalam kulkas, tapi mato ladiang nan dinantian. Balah duo badan, aianyo minum dek urang. Lai ado maaduahnyo? Indak. Alah sudah pandaritaannyo sinan? Lah tasanda di dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo jalanan. Sabalun tatampuruang, ndak nyo antian. Alah barakhir, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, lah manggalagak aia, nyo rameh di urang jo aia angek tu. Lai ado manangihnyo? Ndak, nyo saba. Sampai badan jadi santan. Nan santan ko lai sanang. Ijarangan urang di kuali baliak. Iduikan api di bawah. Lah manggalagak disiram urang jo lado bagiliang. Nyo masuak langkueh, kunyik, sipadeh, bawang, dasun. Iyo kan? Baralah ka anguih-anguihnyo santan tu. Tapi karano sabar dia ditempa, akhirnyo baitu kecek urang sabalik. Setelahnyo manggalagak pakai langkok tu, tapangaruah urang sabaliknyo. Deh, harumnyo gulai jariang lah tu. Deh, harumnyo gulai ayam. Iya kan? Nah. Lah masak gulai ayam tu, lah disanduak urang ka piriang. Nan karambia nan marasai tadi, lai takana dek urang. Gulai a tu ni, kalio ayam. Gulai a tu ni, gulai jariang. Gulai a tu, gulai karayo. Lai do tasabuik karambia lai? Namo no lah ilang, miang. Tapi lai ado maupeknyo? Sampai kini, Pak, kok lai ka nampak karambia tu, ado onde-onde cieknyo. Diserak urang dari ateh tu. Ama nan tuo onde-onde jo lamang. Ha? Tuo onde-onde. Onde-onde ketek baru lah bauban, lamang lah gadang babaduang je lai. Iya ndak? Ha. Ya. Jadi, musibah-musibah gunuang awak malatuih kini ko, bandiangan bara lamonyo gunuang ndak malatuih. Iya kan? Satiok pagi kito caliak, ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak gunuang, kanai cahayo matoari. Awan bararak duo-duo, baserai kabuik nan sabondong, kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Nah. Tapi ambo sajak erupsi ko, ambo lalu kamari ndak nampak doh, sabab ari paujan. Ari paujan, gunuang tu dilingkuang dek kabuik, ndak nampak. Ya, ndak nampak. Tapi rancak juo tu. Mako abu tu kalua, nyo siram di aia, ndak tabang nyo lai. Nan mandatangkan ujan sia? Allah. Nan mangaluan abu? Allah. Nan mambuek gunuang? Allah. Nan manyuburkan tanaman awak? Allah. Nan maagiah awak tanago basiang, mamupuak, manyiang? Allah. Kemudian dibawa ka pasa, dijua, ditakdirkan dibali urang, nan manggarakan sia? Allah. Jadi, kalau maupek-upek awak, nyo ndak ado arato awak ciek, yo doh, Allah punyo sadonyo. Cuma kita dipinjamkan sementara. Sadang manusia se, Bu, ndak nyo pakai awak salamonyo. Kami jo apak ko pensiunan Semen Padang. Rasonyo umua 56 tu, babini mudo bisa duo mah. Umua 56 tu, tapi awak lah dipensiunan. Ndak paguno di perusahaan lai, nak. Iya kan? Acu itu. Urang se ndak amuah makai awak sampai mati tu. Iya kan? Ha. Kalau kini bangko tapakai jo dek mambarikan ceramah. Iya kan? Ditakdirkan dek Allah co itu. Dan SK-nyo di tangan umat. Ado penceramah ko, Pak, malamarnyo ka musajik, tapi urang musajik ndak amuah doh. "Pak, ambo khutubah Jumaik di musajik Pak, ya." Ndak amuah urang tu, Pak. Jadi, kami mubalih ko SK-nyo di sia? Di tangan umat. Iya kan? Kalau umat tu katuju dinyo, a nan diceramahan ustaz ko, imbau ustaz tu. Sadonyo nyo fasilitasi. Iya kan? Ha, ambo nan 2 bulan ko ka Australia nyo undang dek urang Minang mangaji, Pak. Sewa pesawat se 8 juta. A, baduo kami pai jo anak, bara sakali pai tu? 16 kali duo, 16 juta lo pulang. Ah, iya kan? Ah, sudah tu nyo bao lo raun sinan tu. Urang nan mambao tu urang kayo-kayo. Nyo bao raun. Dima se objek wisata nyo bao raun. Dima makan nan ka lamak nyo bao. Iya kan? Apolah pitih urang pi tu. Ha, banyak ibu-ibu, bapak-bapak. Tapi urangnyo mungkin urang kayo ka, kayo. Kalau jo pensiun ambo, ambo ka pai ka Australia tu, Pak. Patang lah batambah pensiun ambo 51 ribu. Jadi pensiun ambo kini 2.090.000. Digaji patang kaluanyo. Ambo sorakan ka anak ambo jo telepon. "Naiak pensiun ayah 51 ribu, Nak." Ya kan? Walaupun saketek tambahnyo, dek batambah tu ati gadang, lai batambah jo pensiun. Ya kan? Ni kami sabagai karyawan Semen Padang nan lah pensiun, kami doanyo Semen Padang tu, "Ya Allah, maju jolah Semen Padang ko taruih." Ya kan? Ha. Kemudian ado musibah di pabrik tu, ado, Pak. Ndak awak di kampuang ko sajo musibah tu. Ibu lai tahu kini, sia di ateh Semen Padang tu? Semen Indonesia. PT Semen Padang ko lah jadi unit produksi sajo lah, Pak. Direksi dari limo dikurangi duo, tingga tigo. Mungkin bisuak duo lai. Ka manaiakan pangkek karyawan, ka manambah gaji, harus mupakaik awak dulu jo Semen In, ndak bisa sarupo dulu lai. Akan dapek musibah namonyo tu. Kesejahteraan-kesejahteraan untuak urang nan karajo kini ndak sabanyak kami dulu lai. Jadi dalam karajo se awak, ya kan, tu dapek musibah. Nah, kalau musibah untuak negara awak ko kini ko, Pak. Kalau di ambo nan nampak, banyak seluruh negara yang ada beragama Islam, orang yang tidak senang dengan Islam, marusak Islam tu. Sajak dari Irak, Iran, sampai ke Libya, sampai ke Suriah. Ah, di Indonesia ko baa lo caronyo dek urang. Iya kan? Nyo provokasian, barani nyo malalui asa mangecek, "Jangan kita tiru Islam. Islam itu Arab. Kito buek lo Islam di awak." Ah, lah nyo buek lo Islam di awak. Ah, namonyo Islam Nusantara. Ado ndak, Pak, nan lah masuak Islam Nusantara? Kalau ado, mati se lah lai. Ndak ada itu Islam Nusantara. Innad dina indallahil Islam. Kito baagamo Islam bukan manuruik Arab. Kita atiullah wa atiur Rasul. Kabatulan Rasul tu urang Arab. Kalau urang Batusangka, Rasul ko Pak Sadiak ko nyo piliah dek Allah tu. Ni bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Jadi kito ndak maikuik urang Arab doh. Abu Jahil urang Arab juo tu ah. Abu Lahab urang Arab, Abu Sufyan orang Arab, tapi tidak Islam. Ibu, ado ndak mancaliak di HP ibu, urang basalawat di gareja? Lai ndak? A kini tahun lah 2024. Jadi sudah 100 tahun seluruh dunia semenjak jatuhnya Turki Utsmani, Cobaan untuk orang beragama Islam seluruh dunia sudah 100 tahun. Ndak manga-manga jo erupsi Gunung Merapi tu. Iko lah bara ari sajak kajadian partamo? Ha, sabulan. Lah 2 bulan. Ha. Iko lah 100 tahun. Iya kan? Ada yang di Rohingya, ada yang di Suriah, ada yang di Palestina, ada yang di Uyghur, Cina. Itu yang ditekan itu umat Islam semuanya, Pak. Ya kan? Ah, begitu. Ah, jadi kini lah bara? Lah 100 tahun. Di tahun 2024 ko, kecek sia? Kecek para ulama seluruh dunia. Lah 100 tahun etongannyo. Ah, babaliak awak ka Rasulullah baliak. Kalau lah 100 tahun Islam dipermainkan begitu seluruh dunia, ya kan? Ah, maka akan dibangkitkan oleh Allah mujahid-mujahid baru untuk mengangkat Islam itu kembali. Mengangkat harga diri kita yang terpuruk. Ya kan? Termasuk Indonesia tu. Ah, kini pertanyaan ambo ka ibu-ibu, ka apak-apak, ari kan ndak lamo kito mamiliah lai. Ah, di jamaah Musajik Darussalam nan hadir kini ko, alah nampak dek apak mujahid baru nan ka dipiliah tu? Alah, kalau alun juo lai tu randah nan tene mah. Alah nampak? Lah. Iya kan? Kalau lah nampak mujahid nan ka dipiliah tu, tolong piliah lo partai mangusung inyo. Lai tahu partai nan mangusuang mujahid tu? Ah, itu lo dipiliah. Nah, ini ibu-ibu dan bapak. Supayo kuaik lo inyo nanti. Nah, ah, ini kaum muslimin, para jamaah, salah satu dunsanak awak, ya kan, Pak Sadik Pasadigu maju di partai itu. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Dan daerah pemilihan beliau sampai ka Padang, ka tampek ambo. Jadi, ambo pun buliah mamiliah beliau. Lai sapakaik, Pak? Bapantun ambo ciek, ah. Lapeh nan dari nagari batagak, pai marantau ka lipek kain. Kalau lai ado nan di awak, manga ka dicari urang lain. Itu ndak kampanye tu doh, maingek-ingekan nan lupo. Ya kan? Kalau dipiliah mujahid baru, partai pengusungnyo ndak dipiliah, ndak kuaiknyo. Ya kan? Sabab agamo Islam di Indonesia jo dapek musibah. Ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Ambo doakan sehat. Apak-apak baitu pulo. Mudah-mudahan tanaman balipak gando hasianyo kok lai saba. Urang nan manggaleh banyak labo. Nan jadi caleg tapiliah. Ya kan? Kemudian sesudah itu, kito basamo-samo berdoa, "Ya Allah, turunkanlah nikmat Engkau yang tersembunyi dan berikanlah kepada kami. Angkatkanlah musibah yang Engkau datangkan dan berilah kami musibah sesuai dengan yang bisa kami pikul, ya Allah." Itulah doa kito ka Allah. Ditutuik doa tu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Itulah tausiah kito malam kini. Kalau ado nan salah, tu dari ambo sadonyo. Nan bana dari Allah. Lai diagiah maaf ambo, Pak, Ibu, kalau salah. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Astaghfirullahalazim, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak? Ha, Guguak Tinggi, Guguak Randah tu. Dakek simpang Padang Lua. Di mudiaknyo Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.